Salut tout le monde, comment ça va les amis? Vous allez bien, j'espère que vous allez bien. Comment ça va nickel? Aujourd'hui, je veux vous remontrer le magasin de ma mère, mais pas dedans. Et là, voilà, vous voyez là de... Bon, en tout cas, on va visiter par dehors. Voilà déjà où on met les voitures, le parking. Et puis voilà, un arbre, des arbres, des fleurs. Là, on met toutes les voitures, là, c'est la poubelle. En tout cas, voilà là-bas, vous voyez la plage. En tout cas, aujourd'hui, je vais vous montrer encore des trucs vers la rivière. Oh, regardez l'homme. Vous voyez? C'est que la femme. Là, c'est un pot de poubelle. Et ben, là, c'est l'homme à cerceau. Attendez. Et là-bas, c'est la rivière qui est toute sale. L'homme à cerceau est là. Voilà. Et ben, voilà. Et là, on repose l'enfant au cerceau. Là-bas, c'est la rivière. Attendez. Là. Regardez, vous voyez bien. Il part à la plage. Voilà, attendez. Et oui, attendez, on arrive. Et nous revoilà parce que ma mère m'avait appelé. On va vous montrer depuis tout le monde la rivière. Ben, elle est là. Là, c'est la sortie. Là, c'est la rentrée. Là, moi, là, des fois, je pêche plein de poissons. Bon, c'est fini pour cette vidéo. J'espère que ça vous a plu. Et écrivez dans les commentaires si cette vidéo elle est belle. Pensez au pouce bleu et pensez à vous abonner. Et bye bye. Au revoir les copains et les copines.